your nose. There you go. Check that out, yeah. Good gizak. Baruch Hu Es Adonai Ham Baruch Adonai Baruch Hu Ham Vod Baruch Adonai Ham Baruch Hu Yolam Vod Baruch Ato Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Amim V'Nasan Lanu Estor Eso Baruch Ato Adonai Baruch Hu Shemen Amen Ve'Elah Shemud Ben Yisrael Haboy Misroi Mo Adya Govish Ubedo Bahu Reuven Shimon Levi Vihudo Issachar Zebulon Ubinyamin Dan Vanaftali Jod Veosher Vahi Kol Nafash Yosea Rech Yaakov Shibim Nafash Vayosef Hoyo Vamisroim ויאמר יוסף בכל אחיו וכל הדור ההוא ובני ישראל בורו וישרשו וירבו ויעצמו במעד מאוד ותמו להורס אדום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נשאנו לנו תורה סמס וחיי עולם נטוע בשוחנו ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני אמן יעמוד הרב אריה בן צבי הרש שלמה אליעזר הלוי Baruch Hu Es Adonai HaMevarach Le'olam Vo'ed Baruch Ato Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'Nasan Lanu Es Torasai Baruch Ato Adonai Ve'Sein HaTorah Amen Ve'yogom Melech Hadash El Mizraim Asher Lo Yodo Ed Yosef Ve'yemar Al Amo Hineh Am Ben Yisrael Rabazum Mimano Over Nidhakam Alo Ben Yerba Ohoyo Kidigrano Milhamo ונוסף גם הוא על לסוננו ונלחם בנו ועולו מן הורס ויוזימו לו בשורי מסים למען ענדו בסבלתום ויבן עורי מסגנות לפרעו עד פתאום ועד רמזס וכאשר יענו אתו כן ירבה וכן יפרוס ויוגוסו מפני בני ישראל. ברוך, וואו, חזק ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נשאנו לנו תורה סמס וחיי עולם נטע בשיחנו ברוך אתה אדוני נשאין התורה אמן אמן אמן. Someone need an aliyah, birthday, yard site. Shkoyach koyen. Shkoyach koyen. Cover the term a second. Anyone have a special occasion? I do. Medical thing. A medical thing happening today. Oh, from my wife. Yeah, my. Aaron ben Abraham. Aaron ben Abraham Shlishi. Thank you. Listen, up close and personal. Baruch
who has a denayam Baruch. Baruch Adonai, Baruch the Elam Vayed. Baruch Liam Vayed, Baruch Ata Adonai, Eloi Heinu Melech Olam, Asher Bar Kavanu Mikanamin, V'nasan Lanu Tereso, Baruch Ata Adonai, Shein Ato. Amen. V'yavidu Mizraim, Ad Bani Yisroel, Bavora. ويمور أرود حياهم بعبد وكوشو فحومروا بالبنيم ابخل عبد وبالسودة ادكل عبد ودوم أشرعوا بدوبوهم بفورخ ويامر مالخ نسرايم لم يلدد هو عبريوت أشر شام واحد شفرو وشام الشنيد ويامر بيالت خنات وعبريات ورئيتان على وبنويم إن بنهو وحميتان ذو وإن بدهي وحيو وثيرانو همي اللذو تأذو عليهم ولعسو كاشر دبار عليهم مالخ نسرويم ود حيانو اد هيلو ديم مزاك بروف بروكا تا دنائي الوحينو مالك اللوم اشير نصال نو ترس امس في كايلان نتابا سكينو بروكا تا دنائي حسين اتنا امين.